La camera dei bambini Questa dei bambini è la più bella Io dormivo qui quando ero una bambina Ma anche adesso mi sento una bambina Oh infanzia mia, innocenza mia Io in questa stanza dormivo e guardavo di qui il giardino Il mio giardino Oh caro, caro, caro giardino Non ci credo ancora Ma sono proprio io Questa che sta seduta qui Ho voglia di saltare Di ballare Di testicolare Ma forse sto sognando Chris, è un bambino mio Cosa stai facendo? Mamma, non lo vedi? Ti ascolto il mare Guarda Guarda Criscia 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 Grazie a tutti.